Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiay. Asi maroham dihami. Uka maroha doh pikiran nami di bagasat todimi. Asa takasu tangiho kami. Jala takasu watu sihami. Hatam na badiay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata. Turpuk jamita. Di minggu na paupato dung Trinitatis sadarion. Imana tersurat di buku 5 Musa bidu 30. Mamukasian ayat 15 sahatu ayat 20. Tapai hutihu ma di rohata. Songonom ma didok. Idama nunga hupapilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagohan. Au matutu madokot tuho sadarion. Ikon haholongammu Jehovah debatam. Jala marparangi di akadalanna. Huhut mangaraduti akapatikna. Aka aturanna dohot uhumna. Asa pangoluon na ho. Jala patoropon na ho. Jala pasu-pasuon ni Jehovah debatapo. Ditano si topotom munuaing. Bahen partaliammu. Alai tungsura marbalik roham dangoloho manangihon lam oloho elailaona marsobatu akka debata sileban dohot mangului akai napa botohon hiam maau tuhamu sadarion ikon mago situ tuhamu jaladang tagamon lelek kamu mangolu di tano si topotommu dung taripar Jordan bahen partaliammu. Jowokku masadarion langit dohot tano gabe si tidangiku dopak kamu. Paboa naung hupapilito tuhamu hangoluat dohot tamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Dibaheni pilih mahangoluani. Asa mangolu ho dohot pinoparmu sogot. Asa haholongammu Jehovah debatam. Jala tangi honommu suarana. Jala marsilohot roham tu ibana. Ai ibana hangoluammu hian. Dohot napagijang umurmu. Asa tok-toko maringan ditano. Naung niwarihon ni Jehovah hian. Tu aka opum. Tu si Abraham. Si Ishak. Dohot si Jakob. Naing lehononna tu nasida. Ima sahatna. Huria nahina holongan ni Tuhata. Ala naing bongotan ni bangsoi matano kanaan. Ima tano baga-bagai. Targobar turoha dohot tu pikiran ni si Musa. Hamaolon si adopan ni bangsa Israel. Di pamerengan ni si Musa. Boy doha somalan ni pangisi ni hutakanaan. Naso maradat. Naso sahapor siyaw dohot Israel. Mangela halak Israel mangulahoni. Alani ima. Di parata-rata tu bangsoi. Tona ni debata. Asa manoktong nasida maka holongi Jehovah. Di papiliton tu bangsoi maka holongi Jehovah manang merbalik siat Jehovah. Molo dipilih nasida maka holongi Jehovah dapot nasida hanguluan dohot hatuaon. Alai molo merbalik siat Jehovah hamagoat do upa nasida.
dang leleng nasida di tano na niwarihon ni Jahobai. Huria na hinaholongan ni Tuhata, aku ni di parata-rata si Musa ma tu nasida patiki. Ala naing masukan nasida tano baga-bagai. Tano na mangadopon gudang tantangan. Tantang kaporsiaon sian bangso naso sa kaporsiaw do nasida. Tabbani boydo hanapuon ni tano Kanaan na mangalehon las ni roha di nasida, mangela nasida lupa di Jahoba. Di parsita rohani bangsoido asa gabe ingana kasonangan tano Kanaan, tano baga-bagai di nasida. Alani ima diulakkon paingoton nasida, asa unang lupa nasida makkaholongi, mangihuton dohot mangaradoti pati ni Jahoba. Molo dipilih nasida makkaholongi Jahoba, gabe tano hatuaon dohot hasonangan ma tano baga-bagai di nasida. Alai molo dipilih nasida do marbalik siat Jahoba, ima na marsobba tu debata gana-ganaan hamagoan dohot hamateat do jabbar nasida. Klaus omma nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion tuhita. Alani ina perjolo ta idama molo porsea uduk hita tutuhani dapot kita ma hangoluani. Alanunga loja jala maliliku bangsoi gabe bangso pardaladalan dihirim rohana sida do tano baga-bagai tano hasonangan jala tano silehotua di nasida. Bartu sita-sitai adorang sobongot bangso itu tano baga-bagai dibiddu 20 sia sahat tu ayat na dijolo ni turpukon dipasunggulo si Musa aka pabahenan ni Jahoba tu bangso Israel jala dipabua si jaloon nasida molo marbalik nasida sian Jahoba. Bagas do lapatan ni hata tangihon diala Jahudi. Hata tangihon disalin sian hata sema lapatan na jauh-jauh dohot gokkon. Dakolan si pareo diigil lahu manangihon. Dohot do roha, dohot do nang pikiran. Asa molo didok sema tangihon ma lapatan na begima parrohahon ma parati-atihon ma pikirhon jala ulahon ma. Di padan na Romi ubaga sian na ubegedo lapatan ni tangihon ma. Molo didok tangihon ma marlapatan doi jalo parrohahon jala ulahon. Alani diigil haradion laho majalo debata masuk tu parngoluon ni na ubege hata ni debata. Asa mangula debata disadok panggulmitonna. Asa debata na mangatur parngoluon ni na ubege ibana. Alani dipadohan tangihonommu di ayat 20 mengigil monoloyalitas sian bangso Israel mareruput Jahoba. Manang diarahon nasida asa holan marsobba mengabdi tu debata Jahoba. Si haholongan jala si tangihonon ni bangsoi ima debata sasadasado. Dangadong debata dukon ni ibana. Panidangion debata do sasadasa ima sinjata haporsiaon ni bangsoi maredupo kaporsiaon ni akabangso na mian di Kanaan. Bangso na marsobba tu debata siliban. Gudang do debata na sinobba ni akabangso na humaliang Israel. Laho mangalo do manulak persobaon na songonima di pasahat tu nasida asa makatidakon ia debata sasadasado. Panidangioni ikon tangihonon ulahonon jala hangoluhonon nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhata
molo taulahon lomone rohani debata dapat titama hanguluan dohot hatuaon mangulu jala mertua mahita molo tatangihon suara ni Jehovah ditikion gudang dojojo dohot suara na mangela rohatta sipata ilik jala labok dojojowi hape boy doi mabuak kita tu parnguluan na maralo tulomo ni rohani debata meragam nuaingon suara na madok di ibana do hatuaun isarani hedonisme materialisme jabatan hape nama buan tu jorgong dohot sabil do di situasi na songoni di pajamot tita alani ikon lam tinggil si pareota tumangihon suara ni debata na peduahon mangulu mahita marhite na mamudahon hatana dohot do baga-baga hanguluan dohot hatuaw ni tu akapoparan ni bangso nani akupan ni si Musa ay didok do di ayat 10 sia dibaheni pilih mahanguluani asa mangolu ho dohot pinopar musogot marhite paddohani disungguli bangsoi asa mamudahon panguluyoni tu poparan nasida asa unang tos sudut na mangului Jehovah di bangsoi disuruh nasida mamudahu kata ni debata disuruh nasida mamudahon panadaon di debata tu aka sudut na poso perbueni na manangihon debata ikom mamudahon hata ni debata tu ianakon dohot tu sudut na uposo alani sosoido ubahid di hasol malko kala Jahudi sahat tu tikion patupaho pamudayon tu akayanakon na dijabu songoninang di perguruan dijabu dipodaho katai ditikila humodom dohot dungdungo siap podomanna tujuanna asa diingot tata ni debata na peluahon opunasida na jolo huhut asa tibu suan hata ni debata di rohani aka sudut na oposo dipodaho tu sudut na oposo hata ni debata asa porsea nasida tu debata atiktung borha nasida mangarato tu nadau ulau mamudau kata ni debata ikon patupawon gabe hasomalan jalan na berkelanjutan secara sistematis sepanjang zaman dohot sepanjang partikian tatiru ta hasomal homma hasomalan nauli nahin hasomal honni halak Israelon nama mudah katai di jabut tabe dang di parhanalom tugas pewarisani holat tu pangula di bagas joro alai mamuka siat jabuna nunga diwarison mamudah katai hape nuaingon hola pangajarion ni guru sekolah minggu nama di parhanalom akan atoras lahu mengajar ho katani debata tu yanakonna nunga gudang nuaing dapot ripe narap manakasi hata ni debata gari rap martangiang rap ra nunga gudang naso mangulahon turpukon paingotok kita mang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta lumobi na toras lahu mangulahon tugas pewarisan hapor siaoni tu akka sudut na uposo na perpudima ima na patuluhon mangulu mahita molo tapasiding parsobaon tu debatasi leban dang sadia liling nai bongok mabangso Israel tu tano baga-baga ima tano Kanaan rak manasida di tano na ibarui dohot halak Kanaani halak na manobba debata gana-ganaan ima tantangas siadupan ni bangso Israel di tano baga-bagay ala parsauran nasida do halak Kanani boy do nasida tarela mangulahon ruhu parnguluan
doho parsobau tu de bata siliban. Boido ala parsauran nasida do bangso kana ani gabe di oli boru nasida jala muli tu anak nasida di ela nasida manu dalhon Jahoba. Di pudian niari takas doi darida di ngolu ni bangso Israel ala dioli si Simson si Delila gabe hambar hagugu onna nani lehon ni Tuhani. Alani adorang sobongot nasida tutanoi dipaingot nasida asa unang manu dalhon Jahoba. Huria na hinakolongan ni Tuhata boido masa parnguluan na songoni di halak Kristen. Di gereja marsoba tu Jahoba hape di parnguluan si ganopari porsea dope tu sumangot ni opu. Di tahun 2005 borkat dosa ada penguanina HKBP na di Jakarta wisata rohani tu Jawa Timur doh Jawa Tengah. Jonok doi tu gunung die. Adong masih ada kuil. Inganan ni halak Hindu Martangiang. Di patorang pemandu wisata. Di sodoak kaparuma gamu Hindu Martangiang mangidorokap gereja doh na asing. Mamitor marsiadu ma aka anggota ni rombongan ni Martangiang disi. Dia beti padita dohot tu rombongan ni donian nasida Martangiang disi. Alai torop do nasida naso olo. Ima petuduhon naso porsea tu debata Jahoba. Murah diela marsoba tu debata sileban. Alani marhite turpukon ikut takas do. Mabiar mahita tu debata. Jala holan ibana mah debata sasadasa natasoba di parnguluota. Asa taruli hanguluan hagogoon dohot hatuaon hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba. Naung papataro katam nabadiai Tuhami. Jala disunggul hokodo Tuhami. Asa hupilitami dalam hanguluan napi natikom mo Tuhami. Asa mangulu hami rodi pinoparnami. Suaton mabagas satam nabadiai tu rohanami Tuhan. Asa ina gabi sinjata di hami. Mangalo ela-ela ni sibolit nasai manaiti rohanami. Asa madau siako. Tiok magomos hapor siak nami. Unang manibil siadalan napi natikom mi. Amin.